saying we are here again. Thank you. This music no be here, no be small. Na Jennifer from Ayetoro to Lagos, from Lagos to UK and USA. So, thank you all for calling in and all that and all that. My people, the matter wey come still dey go now. I'll go check am whether e reach to talk put. Ehen, wetin I dey always forget. Person write me say, "Monica, why you no talk about Osayomore Joseph?" I pray about am. I pray for am. Until today, I still dey pray for am. For me, I no feel say if we too carry the matter, na im go make am take lesson. I no know, maybe. You know, I no know, but I just feel say kidnapping something no be something wey we come dey chat, dey chat, dey chat. I no know whether that one get help. To me, I feel say dem come talk say make we come pay big money o. Maybe if dem see the way people take react just now, before you know, dem go say, "Ah, after all, the whole world react." Dem go donate. Oga Isegbena don donate. You no go see dem again. My president issue dey come, my lady. I first tell una say me I go UK, come back. You understand? Mountain day, I'll go, I'll come back, then we'll come start president, whatever. You understand? So, na so me think am. I feel say if we too use am take sing social media, Aradone Jobo, I mean, Ohiangi Riere. And the people now go feel say, "Ah, this one where everybody just respond, put, so go bring," you understand? That's why me no talk about am. Na my small reason be that. But I pray for am, and e dey very, very sad to hear say such thing happen to such a man. Why? Why? I no know. You know, that's the reason why my person. I hope I don answer that person. Na fake account also. And ladies, una fit dey use una real account bring points. As far as you no curse put, just bring your own points. I go read am. If e make sense, I go do am. If e no still go my own way, I go still reply you. Somebody write just now say she dey write, I no dey reply. Wetin you write me, my lady, go read am again. I no fit answer. Lolo open new Facebook, say e no want anybody inside except the one wey send friend request to. Why I wan go tell Lolo say I no fit that kind thing because I know the answer. That's why. But try send friend request to her. If she like, she accept. She no like, she no accept. Because those days, if somebody come to me say, "Ah, I be next person, accept my friend request," me, e go say I still send to Lolo. Lolo no accept. Abeg tell your friend. Because me don accept now, I go still tell Lolo, "Abeg accept this person. Abeg, say na nice person." She go do. But later, some of those people wey me introduce to Lolo, na dem dey go give Lolo headache. And Lolo now go come dey give me headache. Na Monica bring them o. Na Monica. So that one, wow, ima wa gbedua. If you want send friend request to Lolo, whether e go accept you or not, just try your best. Say na me go come give audacity. No way. I no dey do am again. Because if you do kpeke there, na my ear now go come dey hear. You understand? That's why my lady that wrote that thing, I read it in my last video that the write you don't reply. The write wey you write, na be that one. I no know wetin I wan reply. You understand? That's why I know say you go understand. So what else have we not talked about? Okpaika, oh, Okpaika, I say sorry. If na me offend you first, sorry. If na you offend me first, I say no, no stays, according to Netherlands. Also, I say sorry. Yeah, do your live video, advise people, no advise me. I beg, Okpaika, that one I can never take it from you. You understand? You know say two friends don quarrel, e get some kind thing wey dem no call each other again. In as much as you don forgive me, me don forgive you, we don embrace each other. I no wan make you dey call my name. I beg. Me, Monica, I will never call your name again. You understand? Even if I do video wey you no like, somebody say I no owe her apology, but I just wan do am. I no dey like all those kind thing for body. Make dem dey do their own, make dem let me focus on my channel. Many people are happy because of me. Some don't also like my face, but I will not because of people wey no like my face. I go because of people wey like me. Eh? Wetin I do yesterday, I know how many of my fans wey no feel good about it. Because of them, please make una let us, those wey like me, make we gather dey enjoy ourselves. If you like, na 20 people na im go give me 20 comment wey be my own people dey inside my video. I like am pass 1,000 wey go dey there, all of them na skeleton. E no nice. You understand? That's why I say sorry. Na make everybody wa ga gbore na boundary ore. Okpaika wan do video say we talk something, we no talk well. Eh? Okpaika, if you wan do that one, that kind thing, maybe you like am to do am. No mention my name there. No also mention Idirect, because Idirect wey you dey use yesterday, na im make somebody invite me. As I just call one time. You understand? Because you don dey use Idirect, the person already know. Na two these people. Now you dey, and they say make I not talk about them, but I go talk about them. You see? Please, you wan talk about your topic, just talk about am. Na yam topic I wan talk about today. My people, make una open. No be say you come dey talk about the topic, they say no. Carry the topic, talk it the way you want to advise. Leave the one wey no advise you, that one good. Because we all wey dey advise, advise and wamagbe, we all dey advise according to our own mindset. You understand? You no come force me take your own. Some topic dey dey, na I no dey talk about am. But to me, you understand? So na be that one, Okpaika. If you wan reason my video, don't mention my name. And don't also do it as if you are talking to me. We should grow above that. I love the people we fight in the past. They all grow above it. And I love that. I respect them so much. I enter their video. If I want to comment, I comment. And I comment nice. I always tell them, "Good evening, my lady." Like that. If I get time, I stay. If I no get time, I go leave. It's like that. Please, make it be like that. We don fight this fight now. Make it end. Carry your topic. If you know say yam topic that they put cocaine inside, you wan advise people, just carry it. Advise it. Don't come and be advising me on top of that one. E dey cause problem. You see yesterday for your live video, some of your fans that dey curse Lolo and Monica. You think say me go come take am? E no possible, because that person for no curse me. If no be you wey bring me let down to am. That one e dey vex me inside. You understand? Okay, maybe now you still say, now let me don't talk about. Some people can talk about me. They are mad woman. I don't mind them. Mad person go dey talk to you, you go dey answer them. If you see anybody mention my name, I no make fame. Why I no make fame? Na because I count you as mad. If I count you say you no mad, you get sense, but na me you want to, I go challenge you. Na YouTube na we go reach, reach. I no get papa and mama wey wan die for my matter again. I no get. You understand? So please, peace is very important. Thank you, sister. And peace is very important to everybody, both the viewers. The time wey we take dey vex, wey we take dey quarrel, some viewers no dey like am. Na only which viewers na dey like say if war dey, na that time e dey happy. If everywhere quiet, dem no dey happy. They get bad spirits. If everywhere quiet, everybody dey do e live video, una dey enjoy am. People go dey bring topic, person no dey bring person topic. Na only me one na im dey carry wetin dey WhatsApp. Yes, I still announce am openly to everybody. I no do am hide hide. Some people go say dem no dey talk person matter, but you go dey talk Monica matter. Wetin be that one, my sister? You no dey carry WhatsApp, but anything wey me talk, you wan go talk about am. You too na, you be gossiper. If you talk about me, you are also a gossiper. You understand? But me, I talk my own. I be aproko gossiper. The whole thing wey dey make na here we dey talk am gboa. I accept am, I talk am. CNN, yes, Tatafo, I accept. But no be you wey go dey claim responsible. Na you dey come hide under the thing dey do am. Anything wey dem share, na you go be the number one wey go come analyze am. Whether na true or no be true, na you go come tell people. It's not nice o. Okay, with that is today's topic. We have finished. Yes, we are not happy because we. Yes, thank you, kind that. Although kind that you na fake account, sha, but you always dey comment nice. I don't know why you no wan use your real account take comment. Yes, okay. You see, somebody said women should learn to support each other. Please, maybe that should be our upgrade now. Let's try to learn and support each other. But all the same, I will not support somebody that snatch somebody husband o. That one, I will rather support the one wey dem take husband for. Hence, there be two women. You understand? the topic wey don dey since of about this lady husband snatching. When I made my own video, I no understand why people no dey understand me o. Me, I no sabi hide. I dey go here, I come dey face here. I dey make my own point clear and direct. When I make video about Frances, I was the only one that wrote it. Frances is not husband snatcher. Me, I no call her husband snatcher. Na so I write for that my video until today. Frances is not. Okay, why? Faith, why you dey vex? Make we settle Faith say dey vex. Oya, talk why you dey vex put now. You understand? When I make Frances video, I say Frances is not a husband snatcher. Na the woman wey dey and I use the husband take play for am. No be so I tell una? I no call am husband snatcher, no matter what went wrong there. I only said I'm so disappointed that she got married to an old man like that. I saw the same. Na so I do reach. I no tell Frances say, hey, hey, owe mi na me me bagbonde. Oma kosa ni me yo as far as oma ri ogo me, but a news no ga ahian no ti wa tai because a news carrier e yihin. Okay, somebody collect your boyfriend, you deal with and talk less of it. Then people say na tradition. My beautiful lady, he say na Africa tradition. So if happen, it's allowed. Yes, to some people, if that is what you tell to yourself, so be it to yourself. If you advise people, they take it, so be it to them. But to me, Monica, you can't force me to accept such liquidated culture. If we really want to retain our culture, we should go back home. You can't be living in Rome and you want to behave like a Nigerian. It's not possible. A Rome said, when you are in Rome, you behave like a Roman. You can't be living in Netherlands and you want to carry the culture of Edo State. You can't be living in UK and you want to have three wives like Nigeria. It's not possible, man. If you want to marry three wives, you go back to Nigeria and practice your culture and tradition there. Don't come and practice it in another man's country. My father married seven wives, all of them dey house now. There we all grow up. Big house. He no put one for social, make he put one for Calabar, make he put one for here. Everybody grow up. So if you are a lady and you believe Africa culture that they marry 10 wives, take it for yourself. And if they advise you, you take it, take it for yourself. Don't bring it to my own Facebook. Because me, I don't do that. And I don't want to associate with people who does that. If you live in Rome, behave like a Rome. If you live in Africa, behave like Africa. Marry seven wives, nobody cry there say the marriage na. No be say you dey abroad. When you know say if husband pay house rent, wife go pay light bill. When you know say if husband pay car belasting, wife go buy fuel put. Na there you wan come marry two, three wife make you take zoga. Abeg. So there are just some story we can't contradict them. Bringing Sarah's story into this modern time is not possible. Let me tell you guys, when I listened to that story, I was like, oh my God. I know that we all, we dey preach Bible the way e take favor una, so some people dey talk am. But me, I dey like to read Bible the way they take write am and the way Holy Spirit take download am inside my belle. I no dey read am to favor me. I read am well, I go know the one wey for. At the end of the day, wetin Sarah do? They say Sarah call Abraham, call woman for Abraham, her husband. Una remember say na im be the problem wey we still get into today. Two wife, second wife. Wetin dem dey call Ishmael, Ishmael, wey this lady born. Una no know say na dem be Arabo of today. Na dem be Arabo of today. Two wife na im bring that problem wey be terrorist of today. How you wan come take tell me say good wife, how many wife? My father marry seven wife. If you want me to tell you story, our own no even too bad, but yet some people still say no, e no good. Hello, good evening. Yeah. Mama. Yeah, good evening. I don call you again o. Okay. Mama, you know why I call you? You just dey happy this evening. Mama, let me tell you one thing. Wait. Stainless, stainless. No, no bring stainless here. I no want that name. Na dog name, abi na animal name? Na dog name abi na gutter name? I no wan hear that name. Stainless is gutter, goat name, animal name. Except say una say na human being o. For me, na goat, na gutter, na my dustbin, na be stainless. I come, if na like tomorrow, I'll take my dustbin picture. My lady, tomorrow I'll take my dustbin picture. My dustbin, you know wetin I write put? Stainless. My dustbin is stainless. My toilet na stainless. Anywhere wey dey smell for my house na stainless. If my pikin shit, I'll say, "Why are you doing stainless?" I don't want stainless. Please, stainless is shit, stainless is dustbin, stainless is, I don't know what to call her. Please, na human being, because na toilet for my house, so na human being. Na basura, wetin Spain people dey call basura for my house. I carry my dustbin, I write stainless, I gum am put. Any dirty for our house, we call it stainless. If you say na like my children no dey sleep, I will tell them say, "Go and bring that stainless for me. Make you see wetin e go bring. E go bring dirty." That is me. My lady, abeg go watch that video wey I do for night one day. That video wey I do for night, every word is inside there. People know why I do that video. Everybody watch am. Monica, take it easy. Me, I don forgive her long time ago in Bethlehem, and I have put her in basura, and that is where she. Oh, thank you. No, na dirty for my house. I no know whether na human being again. Human being supposed to behave like human being. Whether you Wẹ se my darling, te wu wẹ mẹ vbe. E doctor no wa take care of me. Iye ta wi yin si egbo. Ina we why? Owe o ma bad una si ese. E no si oge re meme. Wa si ori, uri, unwe kan kan, u download e ba, u we rubbish thing for what? Agbon apa no na. Agbon apa no. A live video ma when anybody stupid. Anybody no wa stupid or ka stupid no ke so we live video. So I beg my people, I just check my dictionary now, still I get new definition. No, na basura. Go and ask in Spain people. When my sister come visit me for Spain, he go say, "Mwene name ye basura." We basura, we basura it does me. So since that time, that name I no forget. I never go Spain before, but person wey dey come visit me for 3 months, so I learn a lot. Basura. Area wa no wo wa me. That is me. That video, mo na go watch am wey I do for darkness that day. Many people say, "Monica, don't do that video." No, I've told you guys, I'm a very simple, nice, kind-hearted. I don't know wetin person go do me wey I say I no fit forgive am. E no dey. But somebody fit do me something, I will say everlasting. Like this. And it's clear. I forgive you, but don't trespass. Dey get wetin person dey do person, you go take am, take am. Eso abungbe, uri obone. That is me. Nobody should bring that name. Except say una want me, I tell una wetin I dey call that name. And tomorrow, my dustbin, I go take am picture, put am for Facebook. Make una see am say na true now I dey talk. Since that day, I say over and out. That's what I said that day now. Over and out. What rubbish? I ain't yoga with live video. I ain't yoga with live video. I wear very yoni, eh? Una we live video we very yoni. Oko we go down. Please, nobody should bring that name again. Ola na cause all this problem. He say, "Ola legalize Igbo." My sister, you no wan know people dey take Igbo for here. Your boss for your work dey take Igbo, yet e no dey come, e no dey stupid. No be Igbo make anybody stupid. But if e no good for your blood, you go stop am. If you smoke Igbo finish, you start to curse the one wey do you something, the one wey no do you something. Make you stop na. Ija. Abeg o, anybody no bring that name again o, una don hear now o. No man want no hon o. That name, I no wan hear am again o. If una know say na human being, I no wan hear am again, because if una bring am come where I dey, na basura. Na e be for my house. Dirty like this. Anything wey dem dey throw, na e be for my house. I sweep it. Toilet, na e be for my house. Please, I don beg una. I will do like that. Because iyan we abungbe, edo ede. Omo abungbe nu wa, abi wa enjoy. Who wa enjoy ya? Eh? Ọghabungbe, Edo ede, megi de, Obungbe. The past be the past, no be that kind person. Abeg, wait o, na one mo change this topic. See person wey una dey beg for now. Una know wetin e do yesterday. Me, I be person wey sabi observe, eh. I be person wey I don first una. My guys say wey person dey small pikin, you know wetin dem call me? Teacher, CID, a lawyer. You no know wetin dem dey say, call that kind name. You no know wetin dem be. Because they will listen and they will see, they will judge you and say e good. CID, MFI wey born me, he want me, CID, a lawyer. You understand? Okay, person say he come beg. The moment wetin Lolo do to just post, na that one Lolo don do to receive another insult plus me. Mo na take time o. Mo na just, abeg. Mo na dey talk like that. I am black, na tear white. What's it gbonire? Oga otin we me we akwe. We akwe a. What's it gbonire? Ewe, ere obo, ere owe, ere yeke, ere oduhun. Wa gege wa mu ikwo bare the social media, wa ate boniya. Ime ese kenu je dede mede. Ama we Monica bu ejo. What's it gbonire? Wo kian siere. I dey do video that day, una no dey wey he call in. He call in, wetin I talk? I say, wait o, before you call, let's settle it. Is that not enough? Ah, ah, abeg o. Why we gbe mu ere mana? I don forgive her. No be forgive God say make we forgive. I'm forgiving her. Do you want me to forget? I've also forgiven. But I've forgiven and I've forgotten. But nobody should bring a matter to my table because she's basura. I don tell una, please. Lolo just post something. The next thing, basura don enter live video. Dey curse again. Ija, oga yan nya live video. Kere kere ya we. Oga yan wa nya Holland. Kere kere ya we. Yo salobua mi. No mi rie, o wi rie no, wa nya mi wi. Salobua. I say me, I also do, I never do rubbish kongosa one day. I have done a lot of people kongosa. I don't insult them. I will analyze matter. I no dey call put, I no dey call their mother, call their brother. Take time. Why would it be time, man? Mo end this show now. Small God, big God. I don fair wan block you that day, but I pity you. For now, now, you go for Lolo sake. Yeah? I block you because of Lolo. Hmm? You can come and slap me because I'm still on live video. Slap me through live video. Rubbish. See wetin you wan talk now. You say I block her. Go look that video whether e no mention my name put. Go that video for YouTube. Go look it. Say fire Lolo and Monica. If I talk, I dey talk. Abeg, take your time o. Have enemy or problem. No see enu na no say anything. 'Cause wa mi ga gbos working who very and no be me o. Idiot, you come dey cry now. You no get friends. Small God, big God. Who tell you? You get big God. Okay, now make me and you. Okay, make me and you settle. Oh yeah, now settle the food matter wey you eat. First dey go, you wey know my condition, you dey post better food for Facebook. Thank God say me too, I prepare. No understand? I prepare or else wa fian me with Facebook. I'm forgiving her. I'm forgiving. Must we eat together? Eh? The Bible said we should be gentle like a dove and be smart like a serpent. Do you want me to preach Bible for you? Eh? I beg o. The devil. God no tell us say if you forgive everybody, you must go back to them. If una God tell una like that, no. My God, my Bible wey me read, e no go like that. I forgiving her from the sincere of my heart. If I see say she wan die, I dey there. I go fit rescue her because I forgiving her. But say verbally talking, may God forbid bad thing. My mother wey dey grave go wake up, and if he wake up, I no know where I wan put his skeleton body because 7 years now, he don become skeleton. So I no wan make she wake up again. Hello, caller. Hello. Hello, good evening. evening, Monica. Good evening. We are hearing you. I dey listen to your, I just dey follow you for your platform. You know say people like to say give wetin belong to Caesar to Caesar. All those kind of things, all those kind of things suppose to just stop. Okay, but You no suppose say person take to you say you send to the person back. My lady, may I ask you? May I ask you one thing? Since when you dey watch up for live video, you don ever see say me you come live video? I'll say na Stainless I wan come insult. Basura, you don ever hear such thing? So abeg, make una dey, if as una take dey watch am, my lady, as una take dey watch am, make una dey write am put. Make una dey write am put for am. No be say when me don move on with my life, una go come go wan carry basura, make e come still curse me again. For what na? I too fine for that rubbish. No be so, no dey give people name, no dey give, no good, my lady, you understand? So because when I even listen to her, this is she call Monica, you understand? God forbid bad thing. God forbid bad thing. May no even come, may no try because my own, also lolo. Trust me. My own, wa so lolo. Wa eme na 1 month me webo. No be so, it's not like that. No be so. What do you come get? Like, you know, for money for Nigeria, I no fit talk about, I no come out, I talk about that particular thing. When you do things like that, I'm going to unite. When una Nigeria for come, for no see for Nigeria, na so life just be. No, una dey tell her like that. If una fit dey tell her like that, maybe e go dey reason. E go dey reason. Thank you, my darling. Thank you, thank you. Thank you. God bless you. Thank you. You too. You guys have. Okay, oh, I no read that comment again so that we'll move on. Thank you so much for watching today's program. If the program was nice, please keep watching us. If you don't like it, what we do here, please, you can look for another channel out there on Facebook. There's no reason to insult anybody. We are all mature people. It's not the insult you guys are giving me, those of you. I am not happy with it and I don't like it. So if you insult me, you get what you get. You take it like that. Monica, go and free Osayomore. I wish I would fit free am. I for don go free am. But we nobody even know where e dey. Whether the people wey do am, e good? No, e no good. But when we dey use am dey sing, whether e dey help, I don't know. If we use am dey sing, whether e dey help, I no know. Na make me no, I don't know how I want to talk about am. We talk about am, wetin we want fit do. If they bring big money just now, make we come pay. We go pay. Na be the thing. Make ya make the man hear me. This person wey dey always put angry face, you comment na. Can't you write? Are you so daft? You comment. Instead of you always putting angry face, if you comment, I will know why you are putting angry face. Then I will answer you. Just stay there. If I talk one thing, pio pio. If I talk one thing, wetin dey do you? See your head. Wetin dey do you? I no go read again. Okay, how we can pray for him, eh? You all should always remember him in the evening before you go to bed. Okay? Remember him. In the morning when you are waking up, remember him. God say, if I see only five sincere, faithful people in Sodom and Gomorrah, e for not destroy am, even one was not there. So you never know. A prayer of a righteous man, God, he say, I will open my ear and hear them. The prayer of a sinner, I will not hear. If you know you are righteous, please pray and God will hear you. Me, I am praying also. Every evening, morning, I always pray, God, wherever he is, please touch their heart to release him so that he can go back to his own family. Please, God. Eh? Okay, Tina. As you dey give topic now, you go pay money for my account because it's easy for una just go there, write wetin suppose to happen. Remember say I get my right o. You no dey pay me for that reason, that single reason. you get small reserve of how you just put your word. But if I talk about Okpaika issue, na my live video, na my time. I choose what to do with it. You understand? Maybe this one. We pray, bring him out just. Somebody say we pray, bring him out just that. Yeah, there is nothing God cannot do. You understand? If a faithful people, righteous people really keep praying, God will answer. Trust me. Righteous people were praying for Paul and Silas. You know what happened? It's still the same God. If he do it that time, he still dey do am. If righteous people keep praying, God will do it. If we just touch those guys out, they will just say leave, even without money. My people, una do well for today. I hope I fit talk everything wey I wan talk. Hello. Hello, ma. Good evening, ma. Good evening, my lady. I know you don't know who is talking, but you know me. Please, ma. Just forgive her. I beg. I'm forgiving her. I'm forgiving her, my lady. I really, really, really like you. Please. Thank you. Please. I'm forgiving her, of course. Just let it go, okay? I know it hurts what you did or whatever she has done, but please just forgive her. I've forgiven her long time. I don't let people matter sleep in my heart. Immediately they do wrong, I forgive them and I move on in my life. I've forgiven her. Thank you so much. Thank you too. Thank you so much for the concern. I will write hi so that you will know who is talking. Okay. Thank you. Okay. God bless you. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye. How do you know fake people? Oh God, release Osayomore for us, please. Ambassador Joseph Osayomore, our father. Please, God, release him. It's only God you guys should be praying. Announcing him will not bring him back. Why am we yelling? Why am we yelling? Announcing him again and again, it will not bring him back. Oh, I even hear say they say the Oba not up. I don't understand since when Oba get contract with kidnappers. Eh? Wala, why am we yelling? Una reason o. If una really know say announcing him will help, continue. I just said my own mind. My own mind tell me say announcing him might even put him in more danger, which I am afraid of. Na my own little sense be that. They never ever kidnap any of my family member before, so I no know how they take dey negotiate am. Na business wey person dey do, na e know. I no know how they dey do kidnapping. Never ever reach my family before. Jesus name, no go reach there. Why am I paying evil with evil? I have forgiven her. We don't live in the same place. She's in limbo, far away, 4 hours or 5 hours from me. So, do you want to see her with me before you know that I've forgiven her? Na mouth wey dey take curse person, na dey take dey say sorry. Na that mouth dey say, I hear. I've forgiven her. I've forgiven her. So na that one make me no wan chat Osayomore matter, because if I come hear say our chatting na e go serious, make e case worse, e go pain me. Me, I no wan do that one. Na kongosa me dey do. You understand? The one wey I know say if maybe na police arrest am just now, maybe e travel to Italy, na police arrest am, or na UK immigration arrest am, be na this Netherlands. Ah, una for hear me na. I for dey ring alarm because I know say police case, wetin una hold am for? But kidnapper brothers, they are higher brothers. Eh? They be high level. Wey e be say they can be your brother in your house, you no know say they be kidnapper. They can even be among the chief for Egwe, you no know. They can be among, you no know. E can even be say people wey kidnap am dey among people wey dey cry, "Free him, free him." That is kidnappers for you. You don't know who is who. You understand? That is why, my people, wey be say me no go fit just, I no understand kidnapping case. Whether kidnapping case dem dey talk put o, whether dem no dey talk put o, I no know. Market wey me know, na me sabi do. Okay. Okay. In the side of, who be that again? Don't worry, I finish, I will read your comment. I can't read it now. Good night, everyone. Love you all so much tonight. It was a nice one. I pray as we all has been able to go down, calm down, think about this thing, think about that thing. You understand? Say, make God make us go sleep put tonight. Say, live video people, they be human being. Leave them, let them do their own. Everybody must not be the same. You must not tell me I should do my live video like Lolo. No, no, no. I no sabi show matter for mouth. I talk am kpai kpai. Some people, it's different. You understand? Just like us the way we dey do am. The way you wan watch, the way you no wan watch, sleep am, make peace. Say rain. And person wey dey do good. Who is Goldberry? What did she do? Wetin Berry Gold do? Wetin e do? Wetin e do? Oh God, why you no tell me since? Me, I block am immediately. Ah, na ya gwalo ni me interest, eh? Okay, bye bye. Okay. Who, wetin dem say dem dey call am? Very good. Una know say me, my injection, eh? Me, I no dey give am for live video. I don give am finish. When the reaction come dey take, na that time come dey enter live video. Wetin dem call am? Make I look am again. Very good. Make him come with me, I will the live video. Edi amune. Àwọn kọ̀kọ̀ ní kò ìwú wọn ẹ̀. Ẹ yà náà give you injection wey kpash, kpash, kpash. You go hear come. Na so I talk my own reach. Very good. Na dem say dem dey call am. Make una leave am. As una dey talk am now, na she go even popular. People wey pass Perry Gold never fair come. E Perry Gold na wo use pátápátá we fi unwe oya muje gbije. Eri o use, o ugbera ni a. O ma ugbera ni, o ma uwe, o wa na do me fu abo. O ma uwe ni eji mi na me na pe me. Leave Perry Gold. Na fake ass. You even see am Perry Gold. Which person papa and mama dey give Perry? Perry. So they you. Just like your name be so Berry. Na so I fit pronounce am. Na Berry you go so. Good night. E no matter. Let her continue. Can she do more than? She can't do more than dead rats. They are all dead rats. The highest they can do is to cut my beautiful head and put it on top of their mother naked body. Me, I tell una one story. Hey, see story wey I bin wan forget. Do you know that? Do you know that? Wetin dem dey call am? That video wey dem cut my head go put for their mama body. Una know say some of una husband dey use am take come. Hey, Jesus Christ! I no fit talk. Somebody catch your husband. Catch your husband. I no go talk the country. Inside toilet. Inside toilet. May I tell una? Na so people bad reach. Kai! My God. Husband. No be say na boyfriend. Husband. He carry the thing go inside toilet. He no lock door. His wife catch am. His wife catch am. Say his husband dey inside toilet oh. He dey inside toilet oh. He come dey wonder. And the one baff. Wetin come be this state say? Na she just, you know, na if husband, she just put one. He say he just look at the husband carry. He now with Jesus. Na so, wetin una say una want do me bad, e go turn to una own. Only God know how many men dey do that thing. If this lady no catch her husband, only God know how many men dey do that thing. Especially single people wey just dey camp. Oh, those ones, CJ me oh, their concubine, cassava, e go come dey red for head. Yes, they your boy, we, we, we. Na una mama, no be me, na una mama. Wetin una wan take do bad, e don affect una. All the old Apangiri men wey their wife punani no dey bring better water come out again. Na that video na dem come dey look. I know some men go just come out. Na so e go be. Wetin una wan take do me? Make una go check all of una husband phone o. Make una go check am, because any husband wey keep that thing for him phone, my sister, make I tell you, e get plan. Na you no know when e dey do am. For somebody to catch your husband, for somebody to catch your husband, no be boyfriend. And one thing wey I always dey, wey I no know, wey dey always happen to me, God must always find a way of telling me that thing you pray for. Look at it. Imagine, like me now, I go catch my husband with such thing. Why I wan go tell the other person? You see, that is how God work in mysterious way. The woman catch her husband, let her husband go fair. He come tell me, my darling, I no mention your name. So there are many women outside. You understand? You can't tell me that why I talk am, because they no know you, they no know your husband. No mention your name. Yes. Na so she talk am. He say he know say many people. You understand? He say many people go don dey, many people go don dey use am, and na true. Make una go check una husband phone, my beautiful gallant women. Because as men say dem smart, na so we still smart o. No let your husband go dey enjoy that kind thing for where you dey. If he look that one finish, body don make giri, e go come come to you. E no nice. Let your own body, because the day wey that thing go lost for telephone, now you go see you go lie down with your wife, with your husband. 30 minutes, him body never stand, because you no see wetin be dey bring him body stand. E no bring am, e no see am again. So I beg una, my people, make we dey smart with the women. You understand? Abeg, my people, make we dey smart o, make we dey smart. Una hear me so? If the video wey dem say Berry Nene do, na be say na Kpaika do am, I no care. E own, e go wait am for front, because the thing, e no dey cut my hand, e no dey cut my leg. Na una wey dey see am, e go even, hey, oh, see am. Na una husband take dey come. If e happen to one person, many people dey do am. Now una husband come take dey come. Make una no dey do am again, because e go spoil many people marriage. Na, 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 na. Husband no go fit come erect for him wife. No matter if you no see that video, that video you go look. Oh, beautiful Monica, but no be my own idea. Even when I never marry, such dirty thing I never do for my life. Not to talk of me. E no fit possible. You no understand? If I get skeleton for cupboard, I don fit tell una. If I don come out tey tey, no be say all this one go come first day before go dey come, dey come out. Abeg, abeg, I too big. As I just dey now, even if I for do bad thing before, but as I just dey now with my own, Oba don, I'm a worldwide person. It's not possible. Who be that man? Who be that? Not to talk of, they say Aduro boys. Hey! Baba Olaye, Ave Maniegbe. Because I too much. You understand? For Aduro boy. Okay. I no dey even see the berry. Na so she get luck. Okay. Okay. Okay o, na bye bye, my people. Na my own I don talk so. Make una check una husband phone. Delete that video or else e will work against you. If your husband no see such thing wey go make him body, e no go fit sleep, e no go fit come. E go do you, do you, do you, your body go pee. E no go fit come because that thing, e no dey head. Bye. See the very good. Bye. Keep watching us. If you don't like it, what we do here, please, you can look for another channel out there on Facebook. There's no reason to insult anybody. We are all mature people. It's not the insult you guys are giving me, those of you. I am not happy with it and I don't like it. So if you insult me, you get what you get. You take it like that. Monica, go and free Osaemore. I wish I fit free am. I for don go free am. But we nobody even know where e dey. Whether the people wey do am, e good? No, e no good. But whether we dey use am dey sing, whether e dey help, I don't know. If we use am dey sing, whether e dey help, I no know. Na im make me no, I don't know how I want to talk about am. We talk about am, wetin we want fit do. If dem bring big money just now, make we come pay, we go pay. Na im be the thing. Maya make the man yell. This person wey dey always put angry face, you comment na. Can't you write? Are you so daft? You comment. Instead of you always putting angry face, if you comment, I will know why you are putting angry face. Then I will answer you. Just stay there. If I talk one thing, pure, pure. If I talk one thing, wetin dey do you? See your head. Wetin dey do you? I no go read again. Okay, how we can pray for him, eh? You all should always remember him in the evening before you go to bed. Okay? Remember him. In the morning when you are waking up, remember him. God say, if I see only five sincere, faithful people in Sodom and Gomorrah, e for not destroy am, even one was not there. So you never know. A prayer of a righteous man, God, he say, I will open my ear and hear them. The prayer of a sinner, I will not hear. If you know you are righteous, please pray and God will hear you. Me, I am praying also. Every evening, morning, I always pray, God, wherever he is, please touch their heart to release him so that he can go back to his own family. Please, God. Eh? Okay, Tina. As you dey give topic now, you go pay money for my account because it's easy for una just go there, write wetin suppose to happen. Remember say I get my right o. You no dey pay me for that reason, that single reason. You get small reserve of how you just put your word by. If I talk about Okpaika issue, na my live video, na my time. I choose what to do with it. You understand? If another insult plus me, make una take time o. Make una just, abeg. Make una no dey talk like that. I am a black, not tear white. What's it bunny? We are queer. We are queer. What's it bunny? Ewe, ere obo, ere owe, ere yeke, ere oduhun. Wa gege wa mu ikwo bare the social media, wa ate boniya. Ime ese kenu je dedemede. Ama we Monica bu ejo. What's it bunny? Wo kian siere. I dey do video that day, una no dey wey he call in. He call in, wetin I talk? I say, wait o, before you call, let's settle it. Is that not enough? Ah, ah, abeg o. Why we gbe mu ere mana? I don forgive her. No be forgive God say make we forgive. I'm forgiving her. Do you want me to forget? I've also forgiven. But I've forgiven and I've forgotten. But nobody should bring a matter to my table because she's basura. I don tell una, please. Lolo just post something. The next thing, Basura don enter live video, dey curse again. Ija, ọga yan nya live video. Kere kere ya we. Ọga yan wa nya Holland, kere kere ya we. Yo Salobua mi. No mi rie, o wi rie no, wa nya mi wi. Salobua. I say, "Mommy, I also do kongosa. I never do rubbish kongosa one day. I have done a lot of people kongosa. I don't insult them. I will analyze matter. I no dey call put, I no dey call their mother, call their brother. Take time. Why would they time, man? Mo end this show now. Small God, big God. I don fair wan block you that day, but I pity you. For now, now, you go for Lolo sake. Yeah? I block you because of Lolo. You can come and slap me because I'm still on live video. Slap me through live video. Rubbish. See wetin you wan talk now. You say I block am. Go look that video whether e no mention my name put. Go that video for YouTube. Go look it. Say Lolo and Monica. If I talk, I dey talk. Abeg, take your time o. Have enemy or problem. No see, no, no say anything. 'Cause wa mi ra gbos working who very and no be me o. Idiot, you come dey cry now. You no get friends. Small God, big God. Who tell you? You get big God. Okay, now make me and you. Okay, make me and you settle. Oh yeah, now settle the food matter wey you eat. First dey go, you wey know my condition, you dey post better food for Facebook. Thank God say me too, I prepare. No understand? I prepare or else wa fian me with Facebook. Any dirty for our house, we call it stainless. If you say na like my children no dey sleep, I will tell them say, "Go and bring that stainless for me. Make you see wetin e go bring. E go bring dirty." That is me. Melody, abeg go watch that video wey I do for night one day. That video wey I do for night, every word is inside there. People know why I do that video. Everybody watch am. Monica, take it easy. Me, I don forgive her long time ago in Bethlehem, and I have put her in Basura, and that is where she. Oh, thank you. No, na dirty for my house. I don't know whether na human being again. Human being supposed to behave like human being. Whether you take care of him now. Or si egbo. Ọmọ ẹsẹ̀ wà ní ìdẹ́nu ìjẹ́sìn mẹ́mẹ́. Egbo ọmọ mi. Wọ́n ń wé wọn pé màá náà gbọ̀n ní pàtìpàtì náà sí egbo. Egbo wey ni màá gẹ́gẹ́ yẹn. Uji ari ene gbima. Where say my darling, tell we were married. A doctor no wa take care of me. Iye ta we yin si egbo. Ina we why? Owe o ma bad una si ese. E no si oge re meme. Wa si ori uri unwe kan kan u download e by we rubbish thing for what? Agbon apa no na. Agbon apa no. A live video ma when anybody stupid. Anybody no wa stupid or ka stupid no case one we live video. So I beg my people, I just check my dictionary now, still I get new definition. No, na Basura. Go and ask in Spain people. When my sister come visit me for Spain, he go say, "Mwenene name ye Basura." He go, "Basura, we Basura it does be." So since that time, that name I no forget. I never go Spain before, but person wey dey come visit me for 3 months, so I learn a lot. Basura. Eri owa no wo wa me. That is me. That video, mona go watch am wey I do for darkness that day. Many people say, "Monica, don't do that video." No, I've told you guys, I'm a very simple, nice, kind-hearted. I don't know wetin person go do me wey I will say I no fit forgive am. E no dey. But somebody fit do me something, I will say everlasting. Like this. And it's clear. I forgive you, but don't trespass. They get wetin person dey do person, you will take am, take am. Eso abungbe, uri opone. That is me. Nobody should bring that name. Except say una want me, I tell una wetin I dey call that name. And tomorrow, my dustbin, I go take am picture, put am for Facebook. Make una see am say na true now I dey talk. Since that day, I say over and out. That's what I said that day now. Over and out. What rubbish? I ain't yoga with live video. I ain't yoga with live video. I wear very yoni, eh? Una we live video we very yoni. Oko we go down. Please, nobody should bring that name again. That public wey be terrorist of today. How you wan come tell me say good wife How many wife? My father marry seven wife. If you want me to tell you story, our own no even too bad, but yes, some people still say no, e no good. Hello, good evening. Yeah. Mama. Yeah, good evening. I don call you again o. Okay. Mama, you know why I call you? You just dey happy this evening. Mama, make I tell you one thing. Wait happen. Stainless. No, no bring Stainless here. I no want that name. Na dog name, abi na animal name? Na dog name, abi na gutter name? I no wan hear that name. Stainless is gutter, goat name, animal name. Except say una say na human being o. For me, na goat, na gutter, na my dustbin, na be Stainless. I come, if na like tomorrow, I'll take my dustbin picture. My lady, tomorrow I'll take my dustbin picture. My dustbin, you know wetin I write put? Stainless. My dustbin is stainless. My toilet na stainless. Anywhere wey dey smell for my house na stainless. If my pikin shit, I'll say, "Why are you doing stainless?" I don't want Stainless. Please, Stainless is shit, Stainless is dustbin, Stainless is, I don't know what to call her. Please, na human being, because na toilet for my house, so na human being. Na basura, wetin Spain people dey call basura for my house. I carry my dustbin, I write Stainless, I gum am put. Any dirty for our house, we call it Stainless. If you say na like my children no dey sleep, I will tell them say, "Go and bring that Stainless for me. Make you see wetin e go bring. E go bring dirty." That is me. My lady, abeg go watch that video wey I do for night one day. That video wey I do for night, every word is inside there. People know why I do that video. Everybody watch am. Monica, take it easy. Me, I don forgive her long time ago in Bethlehem, and I have put her in basura, and that is where she. Oh, thank you. No, na dirty for my house. I no know whether na human being again. Human being supposed to behave like human being. Whether you take care of him or si egbo. Ọmọ ẹsẹ wa ni dẹnu ijẹ ṣe mẹmẹ. Egbo ọmọ mi wẹ onu ema okpe ma na gbọn ne patipati nọ si egbo a. Egbo we ni ma gẹgi yẹn uji ari ene gbi ma. Wẹ se my darling, te wu wẹ mẹ ve. E doctor no wa take care of me. Iye ta wi yin si egbo. Ina we why? Owe o ma bad una si ese. E no si oge e meme. Wa si ori uri unwe kan kan u download e ba uwe rubbish thing for what? Agbon na pa no na. Agbon na pa no. A live video ma when anybody stupid. Anybody no wa stupid or ka stupid no case one we live video. I no understand kidnapping case. Whether kidnapping case dem dey talk put o, whether dem no dey talk put o, I no know. Market wey me know na me sabi do. Okay. Okay. In the side of who be that again? Don't worry, I finish, I will read your comment. I can't read it now. Good night, everyone. Love you all so much tonight. It was a nice one. I pray as we all have been able to go down, calm down, think about this thing, think about that thing. You understand? Say, may God make us go sleep put tonight. Say, live video people, they be human being. Leave them, let them do their own. Everybody must not be the same. You must not tell me I should do my live video like Lolo. No, no, no. I no sabi show matter for mouth. I talk am kpai kpai. Some people, e different. You understand? Just like us the way we dey do am. When you wan watch, you no wan watch. Sleep and make peace. Say rain. And person wey dey do good. Who is Goldberry? What did she do? Wetin Berry Gold do? Wetin e do? Wetin e do? Oh God, why you no tell me since? Me, I block am immediately. Na ya gwalo ni me interest, eh? Okay, bye bye. Okay. Who, wetin dem say dem dey call am? Very good. Una know say me, my injection, eh? Me, I no dey give am for live video. I don give am finish. When the reaction come dey take, na that time I come dey enter live video. Wetin dem call am? Make I look am again. Very good. Make him we ni mi awu we the live video. Edi amune. Awon koko ne ku ihu mo. E ya na give you injection we. Bash. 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 You go hear come. Na so I talk my own reach. Very good. Na dem say dem dey call am. Make una leave am. As una dey talk am now, na she go even popular. Eh! People wey pass Perigold never fair come. E Perigold na wo use patapata we fi ume oya mu je gbije. Eri o use. So abeg, make una dey, if as una take dey watch her, I understand. My lady, as una take dey watch her, make una dey write am put. Make una dey write am put for am. No be say when me don move on with my life, una come go wan carry basura, make e come still curse me again. For what na? I too fine for that rubbish. No be so, no dey give people name, no dey give, no good, my lady, you understand? So because when I even listen to her, this, she call Monica, you understand? God forbid bad thing. For her sunset wey dey come. God forbid bad thing. May no even come, may no try because my own, also lolo. Trust me. My own, wa so lolo. Wa eme na 1 month me e webo. No be so, it's not like that. No be so. Wetin una come get? For you kidnap Osamore for Nigeria, una no fit talk about Osamore. Una never come out, una talk about that particular thing. When you do things like that, na more dey unite. When una Nigeria for come, for no see for Nigeria, na so life just be. No, una dey tell her like that. If una fit dey tell her like that, maybe e go dey reason. Abeg, abeg, e go dey reason. Thank you, my darling. Thank you, thank you. Thank you. God bless you. Thank you. You too. You guys have okay. Oh, I no read that comment again so that we'll move on. Thank you so much for watching today's program. If the program was nice, please keep watching us. If you don't like it, what we do here, please, you can look for another channel out there on Facebook. There's no reason to insult anybody. We are all mature people. It's not the insult you guys are giving me, those of you. I am not happy with it and I don't like it. So if you insult me, you get what you get. You take it like that. Monica, go and free Osamore. I wish I would fit free am. I for don go free am. But we nobody even know where e dey. Whether the people wey do am, e good? No, e no good. But whether we dey use am dey sing, whether e dey help, I don't know. If we use am dey sing, whether e dey help, I no know. Na im make me no, I don't know how I want to talk about am. We talk about am, wetin we want fit do. If dem bring big money just now, make we come pay, we go pay. Na im be the thing. Make ya make the man, yeah. This person wey dey always put angry face, you comment na. Can't you write? Are you so daft? You comment. Instead of you always putting angry face, if you comment, I will know why you are putting angry face. Then I will answer you. Just stay there. If I talk one thing, pio, pio. If I talk one thing, wetin dey do you? See your head. Wetin dey do you? I no go read again. Okay, how we can pray for him, eh? You all should always remember him in the evening before you go to bed. That snatch somebody husband, oh, that one. I would rather support the one wey dem take husband for. Hence, there be two women. You understand? The topic wey don dey since of about this lady husband snatching. When I made my own video, I no understand why people no dey understand me, oh. Me, I no sabi hide. I dey go here, I come dey face here, oh. I dey make my own point clear and direct. When I make video about Frances, I was the only one that wrote it. Frances is not husband snatcher. Me, I no call her husband snatcher. Na so I write for that my video until today. Frances is not. Okay, why? Wait, why you dey vex? Make we settle face say you dey vex. Oya, talk why you dey vex put now. You understand? When I make Frances video, I say Frances is not a husband snatcher. Na the woman wey dey and I use the husband take play for am. No be so I tell una. I no call her husband snatcher, no matter what went wrong there. I only said I'm so disappointed that she got married to an old man like that. I saw the same. Na so I do reach. I no tell Frances say, hey, hey, owe mi na me me bagbonde. Oma concern me yo as far as Omari go me, but a news no ga akia no ti wa tie because a news carrier e yihin. Okay, somebody collect your boyfriend, you deal with and talk less of it. Then people say na tradition. My beautiful lady, he say na Africa tradition. So if happen, it's allowed. Yes, to some people, if that is what you tell to yourself, so be it to yourself. If you advise people, they take it, so be it to them. But to me, Monica, you can't force me to accept such liquidated culture. If we really want to retain our culture, we should go back home. You can't be living in Rome and you want to behave like a Nigerian. It's not possible. A Rome said, when you are in Rome, you behave like a Roman. You can't be living in Netherlands and you want to carry the culture of Edo State. You can't be living in UK and you want to have three wives like Nigeria. It's not possible, man. If you want to marry three wives, you go back to Nigeria and practice your culture and tradition there. Don't come and practice it in another man's country. My father married seven wives, all of them dey house now. There we all grow up. Big house. He no put one for social, make he put one for Calabar, make he put one for here. Everybody grow up. So if you are a lady and you believe Africa culture that they marry 10 wives, take it for yourself. And if they advise you, you take it, take it for yourself. Don't bring it to my own Facebook, because me, I don't. Okay, somebody collect your boyfriend, you deal with and talk less of it. Then people say na tradition. My beautiful lady, he say na Africa tradition. So if happen, it's allowed. Yes, to some people, if that is what you tell to yourself, so be it to yourself. If you advise people, they take it, so be it to them. But to me, Monica, you can't force me to accept such liquidated culture. If we really want to retain our culture, we should go back home. You can't be living in Rome and you want to behave like a Nigerian. It's not possible. A Rome said, when you are in Rome, you behave like a Roman. You can't be living in Netherlands and you want to carry the culture of Edo State. You can't be living in UK and you want to have three wives like Nigeria. It's not possible, man. If you want to marry three wives, you go back to Nigeria and practice your culture and tradition there. Don't come and practice it in another man's country. My father married seven wives, all of them dey house now. There we all grow up. Big house. He no put one for social, make he put one for Calabar, make he put one for here. Everybody grow up. So if you are a lady and you believe Africa culture that they marry 10 wives, take it for yourself. And if they advise you, you take it, take it for yourself. Don't bring it to my own Facebook, because me, I don't do that. And I don't want to associate with people who does that. If you live in Rome, behave like a Rome. If you live in Africa, behave like Africa. Marry seven wives. Nobody cry there say the marriage now. No be say you dey abroad. When you know say if husband pay house rent, wife go pay light bill. When you know say if husband pay car belasting, wife go buy fuel put. Na there you wan come marry two, three wife make you take zoga. Abeg. So there are just some story we can't contradict them. Bringing Sarah's story into this modern time is not possible. Let me tell you guys, when I listened to that story, I was like, oh my God. I know that we all, we dey preach Bible the way e take favor, na so some people dey talk am. But me, I dey like to read Bible the way they take write am and the way Holy Spirit take download am inside my belle. I no dey read am to favor me. I read am well, I go know the way. At the end of the day, wetin Sarah do? They say Sarah call Abraham, call woman for Abraham, her husband. Una remember say na im be the problem wey we still get into today. Two wife, second wife. Wetin dem dey call Ishmael, Ishmael, wey this lady born. Una no know say na dem be Arabo of today. Na dem be Arabo of today. We are queer. What's your bonire? Ewe, ere obo, ere owe, ere yeke, ere oduhun. Wa gege wa mu ikwo bare the social media, wa ate boniya. Ime ese kenu je dedemede. Ama we Monica bu ejo. Wo si egbonire, wo kian siere. I dey do video that day, una no dey wey he call in. He call in, wetin I talk? I say, "Wait oh, before you call, let's settle it." Is that not enough? Ah, ah, abeg o. Why we gbe mu ere mana? I don forgive her. No be forgive God say make we forgive. I'm forgiving her. Do you want me to forget? I've also forgiven. But I've forgiven and I've forgotten. But nobody should bring a matter to my table because she's basura. I don tell una, please. Lolo just post something. The next thing, basura don enter live video. Dey curse again. Ija, oga yan nya live video. Kere kere ya we. Oga yan wa nya Holland. Kere kere ya we. Yo salobua mi. No mi rie, o wi rie no, wa nya mi wi. Salobua. I say me, I also do, I never do rubbish one day. I have done a lot of people for Ngosa. I don't insult them. I will analyze matter. I no dey call put, I no dey call their mother, call their brother. Take time. Why would they get time, man? Mo end this show now. Small God, big God. I don fair wan block you that day, but I pity you. For now, now, you go for Lolo sake. Yeah? I block you because of Lolo. Hmm? You can come and slap me because I'm still on live video. Slap me through live video. Rubbish. See wetin you wan talk. Now you say I block her. Go look that video whether I no mention my name put. Go that video for YouTube. Go look it. Say let's fire Lolo and Monica. If I talk, I dey talk. Abeg, take your time o. Have enemy or problem. No see, no say anything. 'Cause wa mi ga gbos wo hin very and no be me o. Idiot, you come dey cry now. You no get friends. Small God, big God. Who tell you? You get big God. Okay, now make me and you. Okay, make me and you settle. Oh yeah, now settle the food matter wey you eat. First dey go, you wey know my condition, you dey post better food for Facebook. Thank God say me too, I prepare. No understand? I prepare or else wa wa fiame with Facebook. I'm forgiving her. I'm forgiving. Must we eat together? Eh? The Bible said we should be gentle like a dove. Okay. Who, wetin dem say that they call am? Very good. Una know say me, my injection, eh? Me, I no dey give am for live video. I don give am finish. When the reaction come dey take, na that time come dey enter live video. Wetin dem call am? Make I look am again. Very, very good. Hmm? Make him we ni mi awu we the live video. Edi amune. Hmm? Awon koko ne ku ihu won. E ya na give you injection we. Bash. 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 You go hear come. Na so I talk my own reach. Very good. Na dem say dem dey call am. Make una leave am. As una dey talk am now, na she go even popular. People wey pass Perigold never fair come. E Perigold na wo use patapata we fi ume oya mu je gbije. Eri o use, o ugbera ni a. O ma ugbera ni, o ma uwe, o wa na do me fu abo. O ma uwe ni eji mi na me na pe me. Leave Perigold. Na fake ass. You even see am very good. Which person papa and mama dey give berry? Berry. So you just like your name be so berry. Na so I fit pronounce am. Na berry you go so. Good night. E no matter. Let her continue. Can she do more than? She can't do more than dead rats. They are all dead rats. The highest they can do is to cut my beautiful head and put it on top of their mother naked body. Hmm? Me, I tell you now one story. Hey, see story wey I bin wan forget. Do you know that? Do you know that? Wetin dem dey call am? That video wey dem cut my head go put for their mama body. Una know say some of una husband dey use am take come. Hey! Jesus Christ, I no fit talk. Somebody catch him husband. Catch him husband. I no go talk the country. Inside toilet. Inside toilet. Make I tell una. Na so people bad reach. Kai! My God. Husband, no be say na boyfriend. Husband, he carry the thing go inside toilet. He no lock door. Him wife catch am. Him wife catch am. He say him husband dey inside toilet o. He dey inside toilet o. Him come dey wonder. And he wan baff. Wetin come be this tete? Na she just, you know, na first one, she just put am. He say he just look at him husband carry. He now with Jesus.